Embaixadór foun Malázia aprezenta an ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Embaixadór foun Malázia Timor-Leste, Fairuz Adli bin Mohd Rozali, Tersa ne'e aprezenta an ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão molok hahú nia misaun diplomátika iha Timor-Leste. Hafoin enkontru, Embaixadór Fairuz hateten sei servisu hamutuk ho instituisaun relevante sira hodi hametin relasaun bilaterál entre nasaun rua. Enkontru dahuluk ne'e seidauk diskute asuntu espesífiku ruma, maibé halo de'it introdusaun ofisiál ba xefe governu. Prime Minister today to introduce myself as introduction meeting with the Prime Minister, and basically we are ready as a Malaysian embassy here in Dili. We are ready to work closely with the Prime Minister's office, with everyone, all the ministries, and to enhance our working relations. And we are looking forward to further cooperation in terms of bilateral cooperation with Timor-Leste as well. Embaixadór Fairuz Adli bin Mohd Rozali substitui Embaixadór Amarjit Sardjit Singh ne'ebé remata ona nia mandatu. Malázia ho Timor-Leste relasaun bilaterál ne'ebé kleur ona fundamenta iha amizade entre povu rua. Dezde independénsia Timor-Leste, Malázia estabelese ona kooperasaun iha área prinsipál oioin, hanesan seguransa no defeza, edukasaun, ekonomia no investimentu, saúde, integrasaun Timor-Leste nian ba organizasaun rejionál ASEAN, no mós área sira seluk. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.